U srcu čarobne šume, sakriveni ispod krošnje drevnog hrasta, živjeli su mali, veseli plavkici. Njihovo selo bilo je ispunjeno pjesmom i magijom, jer su čuvali najvažnije blago šume, kristal srce šume. Taj kristal davao je snagu svim biljkama, drveću i magičnim bićima u šumi. Ali, daleko na rubu šume, u mračnoj kuli prepunoj paučine, Gruban, zli čarobnjak, smišljao je svoj najnoviji plan. On je odavno želeo kristal za sebe, kako bi postao najmoćniji čarobnjak na svetu. Te noći, dok su plavkici spokojno spavali, Gruban je promrmljao. Sutra uveče, kristal će biti moj. Plavkici se okupljaju u svom selu ispod velikog hrasta. Čuo sam da Gruban opet smišlja neku glupost. Ovoga puta želi da ukrade naš kristal srce šume. Ako uspije, šuma će izgubiti svoju magiju, a mi više nećemo moći da pravimo čarobne napitke. Ne brinite, imam plan. Postavit ćemo zamku ispred pećine gdje čuvamo kristal. Kakvu zamku? Gruban nije glup, zna da izbjegne obične klopke. Ali ovoga puta zamka nije obična. Napravit ćemo da izgleda kao da je kristal lako dostupan, ali čim ga dotakne, bum! Poješće ga oblak leptira koji će ga zbuniti. Genijalno! Gruban se boji insekata, posebno leptira. Ne, leptiri. Mrzim leptire. Čupko, pomozi mi. Rekao sam ti, gospodaru. Konačno ću se dočepati tog kristala. Plavkici su preslabi da me zaustave. Jesam li vam rekao da će upalit? Zvrki! Bravo, Zvrki. Gruban će 2 puta razmisliti pre nego što pokuša opet. A sada možemo da slavimo. Kristal je siguran, a šuma je i dalje puna magije. Leptiri, mrzim leptire. Ovo nije kraj, plavkici.